Nepituno Taʻalungaʻi, taha pē kau fefine ʻapiako Taukahaʻu Pilolevu. Tau tali eni ki he Miss Lucky Poti Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. ʻEne ʻuluaki fakahoko ʻa ʻene ʻuluaki feʻauhi ki he feʻauhi tauʻolunga. Miss Lucky Poti, our first contestant for tonight, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Kole atu tau talitali ʻa e finemui ko eni. Kole ke u fakamalumalu atu ngaahi fakatapu kotoa kuo aofaki he efiafi fakakoloa ko eni. Kātaki mo ke u lave atu ki he teuteu ʻo e finemui ni. Ko hono tekiteki, ko e tuaniu naʻe haʻalo mei he maka hoko valu, ʻo noʻo ki ai ʻa e kulutuma, pea fungani teuteu ʻaki ʻa e kie naʻe tā mei he ʻapi ko Tefisi mei ʻUiha. Pea tataʻo ʻi he fanga ko Fale ʻAliki, ʻo lanu he vai ko Tafetafetoto. Ko hoku kahoa, ko e heilala naʻe toli mo tui ʻe heʻeku fanga kui mei ʻUiha. Ko hoku vesa, ko e kulutuma, pea fungani ʻaki ʻa e lose naʻe kako mei he kie. Ko hoku kakeʻi, ko e ngaohi mei he kulutuma naʻe tā pea vali lanu ʻuliʻuli mei he ʻapi ko Tokaʻatonga mo e ʻAituʻua, heʻeku fanga kui. Ko hoku noʻo loto, ko e konga fetaʻaki naʻe ʻamusi pea haha mei he ʻapi ko Tefisi, pea fungani ʻaki ʻa e kie naʻe tā mei Tatafa, pea tataʻo he fanga ko Tanungapopo, ʻo toki lanu he vai ko Tafetafetoto. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo pōtea, naʻe ngaohi ʻe heʻeku fanga kui mei he ʻapi ko Tokaʻatonga mo e ʻAituʻua. Ko hoku teunga eni ki he kātoanga naʻe ngaohi kotoa ʻe heʻeku fanga kui mei he Maka Hokovalu, ʻUiha, Haʻapai. Tuʻa ʻofa atu. ʻaloʻofa soifua, ʻapi ko Vaituʻua, Langitoto mo e ʻOtu Taulava, he kuo kite uafu ko ia. Vaituʻua ia, kaveinga taumuʻa. Tauʻolunga ki ai ʻa e Miss Laku Potu Restaurant, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e laku haka mo e fakahoko ʻa e Miss ko eni. Lava lelei ʻa e feʻauhi ko ʻa e Miss Laku Potu ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Fakamālō atu ki he kau hiva. Mālō lahi. Tau teuteu atu leva. Talitali ki heʻetau Miss hono ua, ko e Miss Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Paukas Fakahua. Kau tā meʻa eni te nau langitua ki he tauʻolunga ko ia ʻa e Miss Kahu Event and Planner. ʻOku fakafofongaʻi ko ia ʻe Lesilē Levangilala Pei Paukas Fakahua. Tālō, tālō, tālō. Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Paukas Fakahua. Fononga mai he taimi ni ʻa e Miss Kahu Event and Planner mo hono chaperone, hono fafeʻao. Tālō ki lalo kau tā meʻa he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fotu mai ko eni ʻa e Miss Kahu Event and Planner. Kae ʻatā ke u lave atu ki hoku kakeʻi tauʻolunga. Ko hoku tekiteki, ko e tuʻaniu naʻe ʻalo mei he ʻesi ko Maʻafu, pea fungani ʻaki e kie naʻe ngaohi fakalose, naʻe ngaohi mo lanu ʻi he vai ko Haʻahao. Pea toki tui ki ha kiʻi konga fetaʻaki naʻe amusi, pea haha he kau fefine mei he ʻulu tolu, pea pitoi ʻaki ʻa e pako mei he fanga ʻi he sī. Ko hoku kahoa mo hoku vesa, ko e pako mei he muifonua ʻo e ʻulu tolu, naʻe taʻaki pea ʻauʻau he kau fefine, pea toki fakamaʻu ki he fau naʻe fī ʻe heʻeku fanga kui mei ʻAfito. Ko hoku kakeʻi, ko e konga fetaʻaki naʻe amusi pea haha ʻe heʻeku fanga kui mei ʻOhonua ʻEua, ʻo toki fungani ʻaki ʻa e kie naʻe pelu fakamatei, naʻe tā mei he ʻapi ko Kukuvalu mo Mateau he ʻofa atu. Pea toki ngaohi ia ʻe heʻeku fanga faʻē. Ko hoku noʻo loto, ko e fau naʻe tā mei he ʻapi ʻi ʻAfito ʻe heʻeku fanga faʻē, ʻo tataʻo pea lanu mei he vai ko Faʻatoto. Pea nau toki kako ʻo fī fakahaʻapai ko hoku salusalu. Ko hoku lolo tākai, ko e lolo pako naʻe ngaohi ʻe heʻeku fanga kui mei he ʻapi ko Mateau he ʻofa atu. Ko hoku teunga ʻo ka hoko ha kātoanga, tuʻa ʻofa atu. Manu ʻo Palataisi, taha pē ngaahi maʻimoa. Tauʻolungaʻi ʻe Miss Lucky Boat, ʻe Miss Kahu, Event and Planner. Leslie Fakahua, fakafofonga mai ʻa e Miss Kahu Event and Planner. Leslie Fakahua. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he kau hiva. Mālō ʻaupito. Finemui hono tolu ʻo e feʻauhi ʻo e efiafi ko eni, ko e Miss Tourism Haʻapai, ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaui. Kole ʻa tau tatali ʻa ke tau pasipasi. ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaui, ko e Miss, fakafofonga mai ʻa e Miss Takimamata Haʻapai. Ko e Miss Takimamata Haʻapai eni ʻoku ne ʻi he funga siteisi he taimi ni. Taki mai ʻi hono faifeʻao. Kole pē ke u fakatulou atu, fakatapu mo e haʻofanga, kau talanoa atu ki hoku teunga. ʻOku taku ko e teunga kakala ʻa hoku foʻi teunga tauʻolunga. Ko hoku teunga tauʻolunga ko e fakaʻotusia. ʻOku tui ia mei he paongo, naʻe aoao mai ia mei he tuʻaliku ʻo e vai ko Faʻatoto. Pea fungani ʻaki ia ʻa e maile laumomo mei he fanga ʻiesi. Pea fakapipiki ia ki he kie Tonga naʻe lālanga ʻaki ʻa e louʻakau ʻa e fefine Haʻapai. Ko hoku puleʻoto, naʻe ukufi mai ia heʻeku kui mei he moana loloto, mei he tainamu ʻo Paea. Pea ko hoku vesa, naʻe fī ia mei Falealili, Samoa, tuʻa ʻofa atu. Ko e foʻi fasi. Veʻe tonu ki tai he Uolosi. Uolosi. Naʻa loto he vahafolau Faʻaui. Mālō ʻaupito. Hanga, tā ko e fasi ko e ʻakapete, vakai atu. Tau teuteu atu mo talitali atu ke tau. ʻIkai ke fuʻu fenāpasi e fasi ia Uolosi. Misi hono fā. Ko e anga ko eni haka ko e Miss TEW, Samaritan Group, Winnie Gracie, Kilinaivoni, Ngahenau. Talitali muʻa ʻetau Miss hono fā, ʻa ka tau pasipasi. Ko e Miss TEW Samaritan Group, Winnie Gracie Kilinaivoni Ngahenau. Finemui eni kuo ne fakafofonga mai ʻa e TEW Samaritan Group, Winnie Gracie Kilinaivoni Ngahenau. Kole ke u fakamalumalu atu, kae ʻatā ke u lave atu ki he teunga tauʻolunga ʻo Winnie Gracie Kilinaivoni Ngahenau. Ko hono tekiteki mo hono teunga, naʻe lalanga ia ʻe he kau tou lālanga mei Pangai Nāvea. Pea ko hono puleʻoto, naʻe ukuʻi mai ia mei Kotu pea mo ʻOʻua, heʻene fanga faʻē tangata ʻi he tahi loloto. Ko hono kahoa, naʻe toli mai ia mei hono ʻapi ko Velata ʻi Maʻufanga, pea mo Fuaʻamotu mo Pelehake, heʻene fanga tamai tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō, tau pasipasi mai muʻa. Ko e lava lelei ia e feʻauhi tauʻolunga ʻa e Miss Tiu Samaritan Group, Winnie Gracie Nau. Mālō. Kole atu. Matanga. Kole atu ke tau talitali muʻa ʻa e tau last contestant for tonight, Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Mālō. Ko e tau finemui fakaʻosi eni ki he feʻauhi tauʻolunga. ʻA e kau finemui ʻe toko nima ko eni, nau veipā ki he kalauni ʻo e Haʻapai masani. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa maʻulalo ko au, ke u lave atu ki he teunga tauʻolunga ʻo ʻAti Liliana ʻOlie. Hono fasi tauʻolunga, hiva ʻo ʻAhoʻeitu, ko e Tavake. Ko hono teunga, ko e Helu ʻo Pilolevu. Ko e toli ia ʻene fanga faʻē, mei he Fangaʻihesi, pea mo e fanga ko Latau ʻi Haʻapai masani. ʻO tui ia ki he ngatuʻuli. Kuo fakatatau ke tui ki ai ʻa e Helu ʻo Pilolevu, ʻo fungani ai ʻa e Heilala, he ko e ʻaho naʻe fai hono piuaki, ko e ʻaho ʻo e kakala ʻiloa. Leveleva e malanga kae tau atu. ʻuluaki pea mo e feʻauhi ʻa e Miss Tiu, ʻa e Miss, sorry, ʻa e Misi Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he kau ifi ʻa e Kolisi Tafahau mo Pilolevu ʻi he fatongia ko ia, ko e fakavaha mapa mai ʻi heʻetau kātoanga. Fatongia. Heilala ko e Haʻapai. Ko ʻetau hoko atu eni ki he feʻauhi hono ua, ʻe hā ai ʻa e kau finemui ko eni ʻi he funga siteisi ʻi he efiafi ni, ko ʻenau feʻauhi ki he pule taha, lelei taha. Pea te tau kamata leva, kole atu ke tau talitali ʻa e Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua, mo ʻene teuteu pule taha. Ko ena ko ʻElisiva ena ʻoku ne maʻamaʻa puli holo ʻi he funga siteisi he taimi ni, Faleali. Ko e teunga hina pea tā ki ai kupesu kulokula, tapa ko ia ʻe kofu. Pe ko e tupenu. Mou meʻa mai pē. Mou tala pē moutolu e sīpinga ko ena. Ka ko ʻene fotu mai ko ia, pea mo ʻElisiva, fakapō ʻaupito. Fenāpasi ʻaupito hono pule taha, pea mo hono fakaʻofoʻofa hono sino, hono fofonga. Teuteu ko ia hono ʻulu. Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Tau teuteu atu leva ki he Miss Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Pulkas Fakahua. DJ, fakamolemole, mai pē haʻatau fasi ke talitali ʻaki. Mālō. Kole atu ke tau talitali ʻa e Miss Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Pulkas Fakahua. Miss Kahu Event and Planner, Lesilē Levangilala Pei Pulkas Fakahua. Pea mo hono teuteu pule taha. Ko e Miss Kahu Event and Planner, ko eni ʻoku ne fakamanimani he funga siteisi he taimi ni mo hono pule taha lanu engeenga. Kofu ʻoku nima mutu. Kofu pea mo e tupenu. Fakaʻofoʻofa ia e fotu mai ko ia e fefine pea mo e pule taha lanu engeenga, ʻi ai mo e kiekie. Pehē foki hono sei matalakau ʻi hono ʻulu, taʻataʻalo pē. Tā mo e fakatātā lanu kulokula pē, mei ʻolunga pē ki lalo. ʻI muʻa pē ko ia hono kofu, ʻotu ʻe ua. Ko eni ʻoku ne vete hono kiekie ʻi he taimi ni. Kae ʻasi mai e fakaʻofoʻofa sīpinga ko ia e kofu. Fakamālō atu. Kole ke tau pasipasi mai, kae ʻumaʻā Lesilē Levangilala Pei Pulkas Fakahua. Ko e fakafofonga ia ki he Miss Kahu Event and Planner. Mālō lahi. Tau teuteu atu leva ki heʻetau finemui hono tolu, ko e Misi Haʻapai Tourism, ʻUnaloto Hevahafolau Faʻaui. kole atu. Tau talitali ʻa e Miss Haʻapai Tourism, ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaui. Miss Haʻapai Tourism, ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaui. Pea mo ʻene teuteu pule taha ki heʻene feʻauhi ʻi he pō ni. Ko e pule taha Miss Tonga Tourism, lanu piniki, pea mo e fakatātā ʻo e kofu ko e matalaʻi kaute. Lanu engeenga kulokula. Pehē foki ki he lanu ʻuliʻuli. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻasi he ki hono ʻafei. Pea mo hono sei. Toʻotoʻo pē mo e kiʻi kato, mo ʻene taʻataʻalo he taimi ni ki he matanga. Mālō. Kole atu tau toe pasipasi mai muʻa. Pea maʻa e Miss Tourism Haʻapai. Lava lelei ʻa ʻene feʻauhi. ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaui. Tau teuteu atu leva ki heʻetau Miss hono fā. Ko e Miss Tiu Samaritan Group, Uini Kuleisi Kilinaivoni Ngahenau. Kole atu tau talitali ʻa e Miss Tiu Samaritan Group, Uini Kuleisi Kilinaivoni Ngahenau. Pea mo hono pule taha ʻi he pō ni. Ko e pule taha ko eni, ko e engeenga maama ʻaupito eni ia. Kofu mo e tupenu, nima mutu ʻo e kiekie. Maama puli holo ʻa Uini he funga siteisi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, mo e maama mai ko ē hono pule taha. Lanu engeenga. Sei kulokula ʻi he ʻulu. Pehē ki hono kahoa. Fakamālō atu ki he Misiti Samaritan Group, Uini, Kuleisi, Kilinaivoni, Ngahenau. Mālō ʻaupito, lava lelei ʻa ʻene feʻauhi. Tau hoko atu leva ki he Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Kole atu ke tau talitali muʻa, ke tau pasipasi ʻa e Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie. Pea mo hono teunga pule taha he pō ni. Teunga pule taha, lanu engeenga. Kopu mo Tupeni. Tau kiʻi hangē ʻoku kiʻi vaivai ange ʻa e lanu ko eni engeenga ko eni, meimei ke ʻalu ki he lanu moli. He ki hono kiekie, ʻi ai pea mo e tekiteki ʻi hono ʻulu. Tō pē mo ʻene kiʻi kato ʻi he niu ke ne fakamanimani ake. Pea ne maama huli holo ʻi he funga siteisi he taimi ni. Vavau ʻaupito. Fakamālō atu ki he Miss Fangaʻihesi, ʻAti Liliana ʻOlie, lava lelei ʻa ʻene feʻauhi. Kole atu ai pē ki he kau finemui ko eni ʻe toko nima naʻe feʻauhi ʻi he pule taha, kapau teʻeki ai ke mou fetogi mo fakamolemole. ʻE toe fiemaʻu ke mou hā kotoa mai ʻi he funga siteisi, ʻi he fakahokohoko pē ʻanenai, kuo mou lava mai pē ʻo takai pē taha, meʻa fakaʻosi atu ki ai e fakalangilangi, kae ʻumaʻā e Miss Heilala, pea pehē ki he Miss ʻApaihamasani, pea pehē ki he toenga ʻo kimautolu. Koeʻuhi ko e ʻosi pē ʻa e efiafi ni, ko e ʻikai ia ke mou toe hā mai, pea mo e feʻauhi ʻo e efiafi ni, ko e tali pē ki he kau finemui foʻou, ki he taʻu foʻou. Kole atu ke tau toe talitali pē muʻa e kau finemui ko eni, te nau hokohoko mai pē ʻi he hokohoko naʻa nau lava mai ki loto. Ke tau talitali fakaʻosi kinautolu, ko ʻenau lava mai pē, tātā pē ʻenau fasi, takai pē taha, ʻosi pē ko ia, ko ʻene lava ia ʻenau fakaʻaliʻali mo ʻenau ngaahi feʻauhi ʻi he pō ni. Tau talitali e Miss Lucky Pot Restaurant, ʻElisiva Tuʻifua Halatokoua. Hoko mai ai pē ai ʻA e Miss Kahu Event and Planner, Mesile Levangilala Pei Palkas Fakahua. Ko eni kau finemui eni ko e. Ka tolu mai ai pē ai. Fakaʻaliʻali funga ʻa e Miss Tourism Haʻapai, Miss Lucky Punaloto he Vahafolau Faʻaungi. Hoko mai ai pē, pea mo e Miss Teen Samaritan Group, Winnie Gracie Kilinaivoni Ngahenau. Leslie Levangilala. Pea mo e Miss Fangaiesi, ʻAti Liliana ʻOlie. ʻAsi mai he lanu engeenga vaivai. Tataʻalo mo Loafei Lanu Kulokula. ʻIo ko e Miss Haʻapai Tourism. Ko ʻUnaloto he Vahafolau Faʻaungi. Lanu pinki mo e fuʻu matalaʻi kaute. Mei ʻolunga ki lalo, konga ki muʻa ko e kofu. Tataʻalo fiefia. Ko e Miss DEW Samaritan Group, Lillian Grace Kilinaivoni Ngahenau. ʻAngeange talavou ʻa ē, he fakaʻofoʻofa ʻa ē. Fakaʻofoʻofa kātoa mo talavou e kau finemui ko eni toko nima. Tau toki fanongo pē ki he pō Falaite. Ki he ola. Ko e Miss Fangaiesi, ko Aunty Liliama ʻOlie. Finemui ena toko nima. Fakaʻofoʻofa pē ʻa e taʻu ko ē. Tuʻu fakataha mai e seisi, toko nima ko eni ʻo tataʻalo fiefia. Nana ʻi he funga siteisi, pehē nā pē. Tui Fio ngaahi lanu ko ena nau pule taha. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻI heni, fakalotolahi kiate kimoutolu. Teuteu, punou. Mālō ʻaupito, kau fefine. Fakamālō. Te tau hoko atu leva ki he fakaʻaliʻali make pea mei he ifi ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau mo Pilolevu, pea ka hili ia, kuo tau mei aʻu ʻi he tōmui ʻo ʻetau ngāue he pō ni. Teuteu mai ʻa Watson ʻi Mafileʻo ʻo fai ifi ko eni ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau mo Pilolevu. Pea mo ʻene kau ifi ke nau fakaʻaliʻali fakaʻosi fakavaha mapa ko ia ʻo e efiafi ni. Mālie ʻaupito ʻa e fakavaha mapa mo e ngaahi ifi, ngaahi fasi ko eni. Teuteu mai he kau ifi ʻa e Kolisi Malefihi, ʻa Tāufaʻāhau mo Pilolevu. Ko e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku tau fakahoko, toki fakahā kotoa pē hono ola ʻi he ʻaho Falaite. Ngaahi feʻauhi ko eni ʻa e kau finemui ko eni, ko e ola ʻe toki fakahā kotoa pē ʻi he ʻaho Falaite. Ko e fakamanatu atu pē koeʻuhi ko ʻetau polokalama ʻapongipongi ko e fakaʻamu ke tau kamata he 7. Koeʻuhi ko e polokalama ki ʻapongipongi, ʻoku ʻi ai ʻa e feʻauhi ai ʻe ua ʻa e kau finemui ko eni, ko ʻenau sarong, pea pehē ki heʻenau talēniti. ʻE fakahoko ia ʻapongipongi. Mālō Soni. My Grandfather's Call, ko e fakasao pē ia ʻa e ifi ko ia ʻa Haʻapai. ʻIo naʻa nau, ʻio, hā ai ki māmani ʻi he sivifi ne fakahoko ʻi Tonga. Nau ikuna ai mo nau faifi ʻa e pino Filipaini. My Grandfather's Call. Very tough, tough. Fakamālō, fakalāngilangi, lava ia e fale atu make. Ia mei he ifi ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau mo Pilolevu. ʻIkai ke u toe fakalōloa. Ka te u hoko atu ai pē ki heʻetau polokalama. ʻO e pino Filipaini. Fai ʻiloa ko ia. Fakaafeʻi heni ʻa e Tāufaʻāhau mo Pilolevu. ʻA Mr. ʻAloʻitaisi Takau, ʻo e pule fakavahe ʻo e vāhenga Kolofoʻou, ke ne ngalelei muʻa kae fakahoko ange ʻa e lea fakamālō mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini. Fakatapu ki he houʻeiki fonua. Pea fakatapu atu Kofe ʻo Mafeaki. Kae ʻatā moʻoku ke fai atu e fatongia ko eni, fakafofonga e ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata. Pea pehē ki he Pule Ngāue, Anthony, mo e toenga kau ngāue ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ou tomuʻa tuku ai e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻi he ikuna e fatongia e pō ni. Pea ko e fatongia foki ʻo e Potungāue Takimamata, ko hono feingaʻi ke tohoakiʻi mai ʻa e tokanga ʻa māmani ki Tonga ni, pea mo hono ʻave ʻa e ngaahi ongoongo lelei kotoa pē ʻo Tonga ni, kau ai ʻa Haʻapai. Pea pehē ki he Vavaʻu, Ongo Niua, ʻEua, pea mo Tongatapu. Koeʻuhi he ko e tefitoʻi maʻuʻanga paʻanga lahi ia ʻa e fonua, ʻoku fakafou mai ʻi he takimamata. ʻOku ou fie ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa finauata, ko e fakalāngilangi ia ʻo e pō ni. Pea pehē ki he kōmiti takimamata ʻa e Vahefonua Haʻapai, pule ngāue mo e kau ngāue he ʻōfisi ko eni Haʻapai, ʻa e teuteu e polokalama fakafiefia e pō ni. Pea ʻoku ou fie fakamālō ki he Misi Heilala ʻa Tonga ʻo e 2024, 2025. ʻOku ou kole ke tau toe kiʻi pasipasi ki heʻetau Misi Heilala. Pehē foki ki he Misi Haʻapai ʻo e 2024, 25. Pea ko e tumutumu e pō ni, ko e kau fefine ko eni ʻe toko nima ko eni, ʻoku ou kole ke mou kātaki ʻo tuʻu kātoa hake pē ki ʻolunga, ʻo hanga ki mui ki hotau kakai. Mou kātaki hake. Ko ia, fakataha pē mo e ongo Misi Heilala. Ko ia, mou hanga atu ki hotau kakai ē. Fakamālō atu ki he ngaahi faʻē ʻi hono teuteu ʻetau fānau, ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi, ka ʻoku tau maʻu e lāngilangi e pō ni. Teuteu pulou. Mālō. Mou meʻa hifo. Ko e potungāue ko eni, ʻoku hangē pē ko e lea naʻa tau fanongo ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e pole ko eni ʻoku fai heʻetau fānau ko eni, ke nau ō mai ke fakahaaʻi ʻa honau talēniti, pea pehē ki honau hoihoifua ʻi he pō ni, mo e ngaahi teunga tauʻolunga, faiva, pea pehē ki he ngaahi fakaʻaliʻali kotoa pē ʻoku tau fai he pō ni, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kau finemui. Kapau naʻa ko au naʻa ku fai sivi, mou māhanga kātoa. Ka koeʻuhi kuo pau ke fili pē ha tokotaha ʻiate kimoutolu ke fakafofongaʻi ʻa Haʻapai ki heʻetau Misi Heilala he taʻu ni. Ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou loto lelei, loto lahi, ke tuku homou taimi ke fakahaaʻi he pō ni. ʻOku mamata mai ʻa ʻAmelika, tau kāinga Tonga ʻi ʻAositelēlia, Nuʻusila, mo e ngaahi Tongatapu, ngaahi feituʻu kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ʻe fakahisitōlia eni kiate kimoutolu, koeʻuhi he te mou toutou manatu maʻu pē ʻi hoʻomou sio ki he ʻinitaneti ʻa e ngāue lahi ko eni ʻoku mou fai he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Kimuʻa pea ʻosi ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni ʻoku fai, ʻoku ou māfana. Pea ko au ia ʻe fakaʻafa lāngilangi, ʻoku ou māfana ko ē ʻoku ou tauʻolunga ai pē au ia. Pea ko ē ʻoku ou kole ki he kau ngāue ko eni ʻa e takimamata, koeʻuhi ko ʻetau ō mai eni ʻo fakaʻaiʻai e takimamata, kau ngāue ko eni mei Tonga, ʻe ʻEnitoni, kātaki ʻo ui atu ke nau haʻu ʻo laini taha hē ke mau ʻai ha foʻi tauʻolunga, koeʻuhi ke fiefia e fanga kiʻi tamaiki ko eni he hokohoko atu ʻetau feʻauhi. Pea fiefia mo Haʻapai, he ʻoku tau teuteu ʻetau kātoanga Fale Alea e lotu ʻi he uike ko eni ʻoku hanga mai. DJ, ʻai mai haʻatau fasi. ia mei Tongatapu e ʻOtu Haʻapai. Toe fakalōloa atu e kiʻi fasi ʻalu. Fakamālō kia ʻAlataisi Takau. Lea fakamālō mālie kuo fakahoko pea pehē ki hono ʻomai e talēkita mo ʻene kau ngāue ki loto. Talu ʻenau ʻela pē he sea he mālō ʻaupito Pule Fakavahe. Ke ʻomai kinautolu ki loto, ke nau kiʻi faofao, ke nau ongoʻi ʻa Haʻapai, pea fiefia e kau finemui ko eni. Fakamālō lahi atu ʻi he lea fakamālō mālie kuo fakahoko, pea pehē ki he fakalotolahi ki he kau finemui ko eni. Kole atu ai pē heni ke tau hoko atu ai pē ki heʻetau lotu tuku pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Pātele Langilua Kivalu, ko e tauhi palokia ʻo Haʻapai, ke ne fakahoko ange ʻa ʻetau lotu tuku, pea mo ʻetau fakafetaʻi ʻi he lava lelei ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni, koeʻuhi ka tau teuteu atu ki he ʻaho ʻapongipongi na. Mālō. Tau lotu. ʻOfa ʻe Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mau lea pē ia ʻEiki ko e fakafetaʻi. Fakamālō lahi e fakaikuna kuo ke fai he efiafi ko eni maʻa kimautolu. Fakatauange pē mo e laumālie fiefia ʻo e pō ko eni, mau tutuku mo ia, pea ke hokohoko atu ia ʻemau moʻui, ke talaki ai ko kimautolu ni ko ho fānau. ʻAfio mai kiate kimautolu, manako ke mau tutuku atu he efiafi ko eni, ʻe taki hao kimautolu ki homau ngaahi fokoutuanga. Toe fafangu mohe kimautolu he ʻaho ʻapongipongi na, mau mātā e fakatupu haohaoa ʻo e ʻAfio. Toenga e ngaahi polokalama, mai ʻaloʻofa ʻoua naʻa ke mamaʻo, ke tākiekina e ngaahi polokalama hono kātoa. Faitāpuekina kimautolu hono kātoa, pehē foki kiate kinautolu siʻi fanga tuofāfine ʻoku nau ʻi heni ʻo poleʻi ʻenau moʻui, koeʻuhi pē ko e meʻa ia ke ne teke ai ʻa e langilangi pea ke mau fiefia ai hono kātoa. Fakalangilangi ē pea mo kimautolu ni hono kātoa ʻe Tamai, ʻe faitāpuekina. Hifo mai ho tāpuaki kiate kimautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko ia ko e lava lelei ia e kātoanga ʻa ia ʻo e pō ni, ʻa ia ko e fuofua fakamaauʻi e kau fefine ʻo e Haʻapai, Miss Haʻapai ʻi he efiafi ni, ʻi heʻenau tauʻolunga, pea pehē foki heʻenau teunga puletaha. Mo e lava lelei ko e kātoanga ʻo ka fakafiefia, fakalaumālie, ʻIo pea toe fakafiefia ʻaupito ʻa e kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Mou meʻa mai pē ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcast, pea foki e Letiō 87.5 FM. Mo e fakamālō ai pē kia Viliami Takau, kau sponsor pea pehē foki ki he kau fai fatongia mei he Potungāue Takimamata mo Folau ʻEiva Tonga. Ko e Tonga Offshore Mining Limited, pehē foki kia Oksana Tatafu ki ʻAmelika, ko Tēvita. ʻIo ko pehē kia Tēvita foki, pea mo, ʻio mei he Haʻapai 12 ia. Pea pehē foki ki he Friendly Island Bookshop, Tēvita Vaikona, pea mo e Makahokovalu, Haʻapai 12. Friendly Island Bookshop ʻo Haʻapai Veu. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō mo e loto houngaʻia kia kimoutolu e kau sponsor ko ia. Mālō ʻaupito. Ko e tatau atu ē mei he Hall Maama ni. Tuli he ngaahi laʻā kuo taʻemanonga Siaʻekuafa, te u ʻeke ki he Tuʻaliki Tonga. ʻIo ki ʻeke ki Kanokupolu pea mo ʻAhau. Haʻatafu kia Teuia mo Kaloafu. ʻIo Fale Haʻakili ē ko fē ia e hau. Naʻa ke lata ʻi, ʻio. Heiʻilo ko ē ho lata ʻi Tongatapu. Ko e Kakalana ia, ne u lau pē ʻe au. ʻIo, ne u lau pē ʻe au. Ko e Kakalana ia, ko e fakatautau. ʻIo, Tauʻakipulu, kei fakamaʻu. Ko e fakaʻeʻate kau fai fatongia ko ia, mei Hall Maama ni. Mei Haʻapai. Ko Pita Takafua, pehē foki kia Manase Vauta, talēkita. Ko ʻIo, pehē foki ki he talēkita, ʻAlipate Kisina, ko au ʻAno Manu, mālō mou meʻa mai. Ka don't worry, pē Haʻapai, mou meʻa.